Wacak kong ki kwer cako. Kwer cak tye adi mapat pat ma in ingeyo. Pien an gira angeyo me ni tunu. Ka wa ka kiwaco tunu ci kiwaco tunu. An tune mukene no olala. Tunu tye ma romo angwen. Dong tunu i tet pa Lacwec otetogi papat, ki size gi bene papat. En oweko dong waco ni kwayine tye papat. Meno nongo ki leb mwono dong Pingo iloko giwaco ma ni wayine tye ka ne, wayine tye ka size. ne aneya kit eno? Wan eni romo neyo pe en lok en lok madit bene. Ki en wanga ni gwok gire gin mo opoto iye ni nen ka bino pe aniang. Ada tunu ka wawaco kong wakwan me acel watye ki eh, tunu lanya romo, watye ki yago nyo ma jo okene lwongo ni paipai, watye ki tunu piro ma jo mukene waco cako piro nyo cak lanya romo. Tunu piro obedo ni? Ee opiro tye man eni ma ka inen latin nyako tye ka dongo ee pe bedo dit ba bedo En aye dong nen tidi pud loyo ki i kin two nyo me namba aryo. Ce wiye eni bedo bit, kome ni bene bedo bit ma nongo olutte aluta. Ma ka inen in pud awobi ma bene da yeli ce iwaco aa cak nyo tunu pa latin nyako ni ka an awaco acit iye tucu kora opil nongo ocung in ineno wai ni leb tong onyo leb atero meno eno ni en aye opiro. Ka dok ibino man en ma giwaco ni lanya romo ni eni Eni man en aye kede lutino ma romo adi gidoti cakke enoni pe poto, jengo ajenga keken. Aya man me yago ni en aye man madongo atika atika ne ni, eh, madongo ento dong bedo ngo? Bedo boco. Dongo ci bedo ngo? Bedo boco. Bedo long. Eh, ma ca mukene yang mego mo nongo tye ma ca dok ange gwok peko mo me, me two nongo tye iye. En nongo ka tye ka dot pe gony latin i nge. Kwanyo kuman bolo abola ki latin, latin Eh, doto ki i nge. mukibi, mukibi, mot mot. Awacci eno, dok caka eno-ni nongo ka en obedo piny ka tye ka dot, gudo wa eme ni eni. Meno en aye kwai tunu mapapat kit ma nongo tye kwede. Ki man ma giwaco nen ni paipai-ni, eno bedo madongo adada ma nongo ngwelo cacce weng rom. Oweko anino ca wai atye ka timo research i lok kom tunu kor mon. Pingo tung acuc, tung acam dongo loyo tung acuc? Tim kweddi mo keken koni ca mo owoti Pien ngati mo pe obiyeli ka aluny kor bongo wek inen ka in pe ki atukki mo. Ci in item timo kwed enoni. Ento bene mukene i bongo neno ni tung kwe tung acam bedo dongo loyo tung acuc pi tyen lok ango? Nino mo atemo penyo daktar mo awaci gwok gin nongo gucito gutimo en gin ma giwaco biology ki ngo ngo gini. Meno en bene wacce ni ineno ni tung ka moni organs dwong iye tutwal. Eh, body organs dwong, ce moni tung cel doki, kom ma tiyo matek ma en aye acuc-ci bedo tidi pe en nongo ca weng exercise bedo ka timone weko lee ka kenyo ki ngongot. Ce an pud peya amoko, wun bene ma wutye ka winyo radio, nino mo dok awaco ni ladit Okani, an dok abino watimo research ma kuman. Dong lok kom tunu Ma wun wuwaco ni pe akwero. Tunu onongo yang con i kit me tekwaro pa wan Luo Acholi, ti jo mukene ka oneno tunu pa nyako ber, wanggi rac. Giiro. Cen tye iye. Giiro aira iye ma tunu ni ma i kare ma itye ka dongo ni mogo cako kwot woko, cako cwer woko. Pien i kare ca lok moni ni breast cancer ni nongo peke. Ci jo mukene nongo raco mada ka oneno tunu pa latin nyako tye ka dongo maber, keto iye awala kitaneko, balo tunu-ni enoni-o. Weko latin ma dong kare ma dong gamo iye cito ka nywal-li, nongo mogo dog tunu bur keken, kore nongo kikako tyen ma romo adek angwen. Ci meno en aye gin ma nongo ca mukene Ci acol nongo gwokke ka kwede. iketo kilega kono? Ento ka dong icito ci dot ma dong ityeko cin iyiko, Ineno omege dok owuro, wai an ko dong kingona. Weko me tunu bedo kene ni balaka, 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 balaka. Dong bene kadi icito i tic me tekwaro, nongo dong bedo kumeno. Wun dong te nino aneno dongo lobo dok okonyo. Mon ma dong bedo ki tunu korgi woko ni ocak woko dong nok, ce wapwoyo dongo lobo ma tye ka bino. Meno en aye deyo pa.